आपको भी समझना है कि आज त्रिपुरा में बीजेपी और मोथा का डायरेक्ट फाइट है, कांग्रेस कहीं में नहीं है। Tini Tipra Mothani bwkhaktwi mega mass gathering ni yagulo Kila Hati ganani Tipra Motha party office bai sukrup khlaijakha. Belai lachima singcha yang Tipra Mothani bwkhaktwi BJP ni themrang rokni phasingo yasi sullaijak. Naimwthangrok tabuk nai tongo sabo swbai sukrup khlaikha, tamo wngkha hwnwi sawi khwnarikha Chairman Yubraj Debbarma tei Kila Block Committee President Sadon Moni Jamatia. Norokbo khwnai naidi phuningni kok. Tini mass gathering ni yagulo party office Tipra Mothani swbaijak, sokjak man bwswk jora tei kwbwi sir? Kubui no. Karon chwng sai mankha je BJP rokni tamo je 2023 nirbachon 16 tarik wngwi tongmani. Chini Bagma Bidhan Sabha chini Tipra Mothani je candidate Purna Chandra Jamatia sir kwbang vote painani thangwi tongo. Bono tini chini bubagra je program. Obono nugwi borok emon je wngkha, borok atongko nugwi tini chini party office borok soksa chesta khaikha. Obono chwng sai mankha, lukurokno sana je BJP salo je nungra je rajniti. Obono bondo khainani bagwi chwng chini Tipra Motha tei chwng bongno onurodh khaio. Karon omo haiba rajniti choliya. O party office khlaijakmani abo bo jagao, bo thaio, bo jagani party office? Omo khe chini Killa Bazar tolao chini party office tongo, chini head office tongo, Killa ni chini Tipra Mothani. Omo borok tini head party office na abo? Head of party office. Aboni yagulo themrang hai kaba je khlainai rokno identify de khaikha, hai kaba naimwthangni bwkhaktwi tamo step romjakha ta jora twi? Tabuk do chwng ultimately chwng complain khainai. Hingkhe khe chwng ta police rok phaijak. Karon borok naio je chini Tripura je osanti. Chwng boni je osanti no chwng naiya. Prosason no chwng onurodh khainai, je jara khainai, identify chwng khainai, kisa kisa chwng sinijak borok tongo. Bono chwng police no chwng sanai, prosason no, jodi police rok jodi thik khe naiya kha khe, jonogon borokno jobab rwnai. Karon borok naio je osanti. Omo hai tomung bai bwskang tei salnwi salthamni yagulo no vote wngnai, nwng tamo wansok santipurno babe vote dongno? Chwng naio je santipurno khe vote wngthung peacefully khai. Kintu borok nai tongo je chini elaka o jehetu santi khe peacefully khe election khainani borok cheni siwi borok omo hai tongwi tongo. Chwng jonogono sanai je bono ei je nungra no kebo jehetu bong logi ta rwthwng. Chini party kormo chwng sanai jehetu borok jeswk khaithwng chwng santi khe tongnani bagwi. Chwng joto tongo chwng bongni nungra no chwng kintu thangya. Lukurokno bo koinai chwng omo hai santi no chwng naio, jehetu BJP no tabuk waisa chwng mechanai. Abo no chenai kheno, kintu chenai kiriwi borok je nungrami je rajniti khai tongmani, bono bondo khainani chwng bahaino Motha no hai bono chwng onurodh khaio. Abo khe ki kaham khe sasogwi mankha BJP ni bwkhaktwi khaijago, hai khe bo CPM rok tongo, aro birodhi rok bo teibo tongo. Na, omo do chwng do sai mankha je, omo do totally do chwng sini do chwng jani BJP khaio hwnwi chwng sai mankha, kintu chini borok rok sinijak tongo. Nukha khwnao, omo do ang bo thangwi nukya. Chini oro kormi rok sao je omo BJP song khaio sao. Okay, sir, hambai, jora news o kwrwngma bagwi. Nono bo hambai, belai kheno hambai. Sir, sagradi party office tini mass gathering ni yagulo swbaijakmani bomo hai? Bo haino tak to chwng sobi rok nukha, ordek khnajak wngkha ta. Hingkhe tak Killa o to kuphulai tongo. Boni porja wngmani swngwi ta. Sabo rok khai kana sir abo? BJP kotoi sak nai bo. Hingke aro picture nukma rok tin rok pura swkakjak nukha. Bro tamoni bagwi khai kana o party office no? O to borok bo sewani kirijagwi hai wngkha ta, senai kha hingke bo. Oh, hingke bro no la tiro sinika romwi no mankha police rok kuno? Police rok nai tongo bo. Bo pherwi tongo.